Í þessum pilsli ætla ég að fjalla um sangýrni á legumarkaði. Þann 22. desember í fyrra ákvað Sigurður Ingi Jónsson innviðar á þeirra að skilgreina hvernig sangýrni skildi hátað gagvað íslenskun legundum. Hvernig skilgrein inga á þessu líkil húttagi mannleg samfélag skildi tólkað og gilda fyrir legundur. Markað það ákveðin tímamóti sögu húsalegulag á Íslandi þar sem Þannig átti sér stað grundvæðla breyting á réttastöðu leiðenda. Húsalegu lögin núverandi eru frá árunnu 1994, en hefur þó verið breytt reglulega síðan eða alls tíu sinnum. Flesta breytingar þar hafa verið smávæglar, svo sem orðalagsbreytingar vegna stjórnskipan, breyting á hjúskapalögum, smávæglar breytingar sem hafa verið frangandar til að skýra á hverjum minniháttaradriði í lögunum, skerpa á skilningi þeirra eða til að mæta fordæmum úrskurða varðandi ágreinning. Tvísvar hafði lögunum verið breytt efninslega, áður en breyting sigurða ringa í desemberi fyrra varðalögum, það var árið 2016, þegar nokkur um nýjum ákvæðum var bætt við löginn til að skýra heimildi leigufélaga til upplýsninga öflunar um skjólstæðingar sína og setna árið 2019, þegar þurfti að skerpa betur á réttastöðulegenda sem legðu hjá vinnumveitundu sínum. Voru þetta þó á engan hátt grundvallabreitingar á almennri réttastö Í húsalegulegunum eru tiltekinn mikilvægustur réttindi leyenda á mjög skýran hátt. Til dæmis er réttu þeirra til áframhaldandi legosambands og enduníun samninga, tilhefnin til riftunar eða uppsagnar, krafa um nöðsynlegt viðhald, heilnæmi og öryggi húsnæðis, meðferð tryggingafjess, rétturinn til að skjóta ágreinningi til að kæru nefndar og ekki síst rétturinn til sangjarnar húsalegu. Í 37. græn húsalegulaga er hveðið á um rétt leyenda til þessa legufjárað, sé sangj En í annari málskun stendur, leigufjárhæð skal vera sangjörn og eðlileg í gardbeggja aðila. Í fyrstum málskun segir að aðlum sé hins vegar frjálst að semja um fjárhæð húsalegu og hvort og hvernig hún breytist á leigutíman. En þessi grein, Laga, lifði í 28 ár sem grunnstef í réttastöðu leyenda, stutt og einföld, tvær setningar. Hugdagi sangirni kemur víða við í Íslensku lögum eða alls í 105 mismunandi ákvæðum laga og þjóðrætta samninga og hafa sjálfsögðu fjölmarki dómar fallið með tilvísjan í hugdagið. Þessi tíðatilvísin í hugdagið í Íslensku rétti er áþauk því sem þekkist á hinnum Norðurlöndunum en þar kemur hugdagið margótt fyrir og eins og gefur að skilja að hafa þar fallið margi dómar þar sem reynir á tólkun þess og réttar árið. Það er því ekkert sérstakt við þá staðrind að einn helstu grundvallaréttindilegenda séu byggðið á slíku hugdagi. Súlaugjöf sem húsalegulegin kallast ávið og hægt er að sækja skýrskotum til að skýra ímess ákveði í þeim eru til að mynda lögum lausafjörgöf, lögum samningskerð, Lögum neitendakaup, samkettinslög, lögum húsnæðismál og lögum félagsþjónustu sveitarfélaga ásanda sjálfsögðu lögfestum viðöka við mannrektindas átmála saminuðu þjóðana um réttin til viðegandi húsnæðis. Við tulkum samningsákvæða líkt og 37. húsalögulaga þarfa leytast við að ná fram nýðustuðu sem er sangjörn og eðlileg í gard samningsæðila þegar lítið er til allra aðstæna og atvika. Við tólkum verður að nota sér sangirnins mælikvarða sem koma fram í sökvöldu um frávíkjanlegum lagarreglum og miðast að sjálfsögðu við eðlið samningstegunda hverju sinni. Ef engin sérlega ákvæði eru fyrir hendi sem skýra hvernig sangirnins úttækið skal metið í samningumilli er hægt að hafa hidd almennan ákvæði í lögum samningskerti hlýðsjónar, en í því stendur tilvutnum hefst. Samningi má vikerti hlýðar í heildiðar hluta eða breyta ef það eru talið ósang Þið sama ávið um aðra löggerninga við matsangat fyrstumálskan skal líta til efnissamningsstöðu samningsaðila, atvikaðu samningskerðina og atvikaðu sem síðar komið til. Og þau efnissatriði samninga sem algengast er að komið til skoðunar í slíkum eru einmitt verlag eða endur ekki allt fyrir veitt vermaði. Um sangirnins útæki í Íslandsgóri 1 hefur verið reytað engar vel í meistarri reytger einni í lögfræði við Háskóli Íslands en hana skrifaði Haldur Káur Þorstensson ári Í henni kemur meðalannu fram, tilvittun hefst. Hæsturéttur hefur marg oftlagt mat á það hvort verðið að verkildi í samningu með önnur gagfæm skipti hagsmunna séu sangjörn. Ákvæði sem fjallum sangjörna fjáröpað eru orðuð með margvíslegum hætti, heiti fjár afhendinga fyrir að sjálfsögja eftir samhengi hennar. Ég einstakar lögum er mælt fyrir um fjár afhendingar af mismundi tægi skuli vera sangjörnars. Ví það í lögum er svo að finna ákvæðið þess efnis að fjárhæðir skuli vera sangjarnar hvort sem umræða bætur vegna tjóns- eða útlagskostnaðar, endurgjaldið álagningu. Verlagsákvæði snerta á einu af kjarnaadriðum réttlætiðs hugdagsins sem er samofið sangjarnins hugdakinu. Því að efnis samning sé réttlát eftir að mæli fyrir um jöfn skipti og hagsmunum, réttundum eða skildum. Það er að aðili fá í jöfn mikla hagsmunni frá gagnaðila og hann læ Í sumum ákvaðum er einfaldlega að vísa til verð sluta. Í megin reglu krjófur réttar um þetta er að finna í 40. og 50. grunn laga um lausaförgum. Sangant öðrum álslið ákvaðið sinns skal sangjart verð miða við eðli hlutar, gæði hans og atvika öðru leiti. Leifbenningur um beitingur reglurna má finna í fjölmörgum dómum hæstaréttar. Tilvittun líkur. Það er því sangjartinsugtakið sem hefur verið haldreipi leyenda og svo lítlali óstýra sem þeir hafa búið við undan færi nár. En við breytingu á húsalegulegonum í desember 2022 var ákveða skilirða hugdækjum við markasverð, óháð aðstav, ástæðum á markaði eða stöðu samningsæðila. Við vitum öll að staða leyenda við samningagerðir afleitt og hefur verið þannig undan færtan tvo ára tíu. Að samaskapi hefur orðið fullkomi markarsprestur og húsnæðarsmarkaði vegna skorts og ásælni eigna fólks og fyrirtækja í húsnæði sem hagnaða að drifna fjárfestingu. Það er því mjög ólíkjitum að sangjirnins hugdagi skuli skilirt markasæðastæðum og það á forsendum legosala. En eins og við vitum þá hafa þeir bæði tögluhaldir á legomarkaði. Um það vitna stjórnlöst okkur sem fer vaksandi og mörg íþingjandi skilirði sem leyendum eru sett. En geta domstóla skorðið úr um lögumætti samninga með tilliti til verðlags eða endurkjáls? Já, það geta þeir og hafa margóft gert. Til dæmis hefur hæstur réttur hafnað því að samningu sé breytt með tilliti til verðlagsþróunar sem kallast á við verðtryggingulegu samninga og hafnað kröfum vegna verðlagsækninga hækana. Í slíkun tilvöllum hefur rétturinn látið kostnæða með þetta verð ákvaðið samninga. Þannig hefur verið leita eftir sangjarnar í verðlækningu með Að samanskapi hefur lögjafinn látið frá sér fara lög um verðlækningu á vörum þar sem tildegnir eru til dæmis vöruflokkar sem eru undarþegnir slíkri verðstýningu. Þeir vöruflokkar sem til dæmis eru undarþegnir slíkum lagaðakvöðum í búvúralögunum eru engungu þeir þar sem samkjarnir næg til þess að tryggja æskilega verðmyndun og sangjart verðlæk. Í lögum um efraúlska efnahærsvæði kemur fram að ósangjart kaupið að söluverð geti verið til margsum místnótkun á yfirbara stöðu. Þessi regla er ítreikuð í 11. græn samgjarninslaga þar sem místnótkun aðila á markasagandu stöðu er bönnuð. Það er því deginu ljósara að leyendur hafa fram til 22. desibir í fyrra haft þau tækifæri að láta domstóla skera úr um sangjarnarlegu fjárháð af grundvelli kostnæðamats og almenns sangjarninslaga en stjórnvöld undir fórastu sigur þegar Inga Jóhanssonar hafa gert þá möguleika að engu. Það má auðveldlega gera því skóna að hvað til hans að þeirri ákverðun að eyða þessum möguleika leyenda hafi verið ordraðið að haxmunna samtaka þeirra um sangirni og tólkun hugtagsins en það kemur hún beint í kjálfarið. Það er líka magnað að slík grundvallabreiting á réttunduleyenda hafi farið fram án lín sem eingrar umræðu í skjólið þvarks um skráningarskildu legusamninga. Það er ljóst með að við frangast stjórnvalda um þær fyrirætlanir að ætlunum var að eyða þessu möguleikum leyenda án þessa efna til umræðu um hana. Leyendur eru því verri stöðun áður og var hún þó bá fyrir. Að lokum skal draga hérna fram 31. grein laga um samningskjörð um bóð og ógjöldar lögjörninga en þar segir hafi nokkur maður notað sér bájendi annars manns eða það að hann var honum háður til þess að afla sér hagsmuna eða áskilja sér þá þannig að bersinilegu mismunur sé á hagsmunum þessum og endurgjaldi því er fyrir, fyrir þá kom eða skildi koma eða hagsmunu þessi skildi veitir án endurgjald skal gerningu sá er þannig er tilkomin og gildur gagga þeim aðla er ávar hallad með honum. Þeir fari værið eftir íslenskun lögum sem gilda um samningagerð, samkeppni og lausafjörgjöp er ljóst að flesti leigusamningar á Íslandi eru ógildir með tilliti til leigufjörðar. Því húsalega hefur hækkað margvalt ávið aðrað hagstarðir í landinu og lítið sem ekkert sem réttlætti hækkun hennar allt fram að síðasta hausti. Leigendur eiga því með réttu inni í leiðrættingu vegna þess okurs sem þeir hafa búið við vegna slæbra stöðu sinnar. En samstæða leyenda verður hér eftir sem áður svo þúfa sem veldir því hlassi sem óreittletið er. Godar stundir.